Mmawa bwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya Zanyengo. Lero tiyembekezerenso nyengo ya mvula m'madera ochepa mchigawo chakumpoto. Komabe nyengo yopanda mvula tiyembekezere madera ambiri mzigawo zapakati ndi kumwera. Pakali panopa tikulandirabe mphepo yachichunthu chochepa kuchokera mnyanja ya mchere ya India. Komabe tikuwunikira namundo Elena yemwe tikumuona kuzungulira payo mnyanja ya mchere ya India. Ndipo zikusonyeza kuti namundo ameneyo safika kwathu kuno komanso sakhuza nyengo ya kwathu kuno. Kwacha kwa dzuwa lero madera ambiri mzigawo zapakati ndi kumwera, ndipo chifunga chikuoneka ndithu mwapo ndi apo madera ena mchigawo chakumwera. Ndipo mvula ikugwa madera ochepa mchigawo chakumpoto, makamaka kukaronga komanso kuchitipa. Lero mbandakucha kunafunda ndi madigiri 19 ku Blantyre, ndipo kunafunda kwambiri madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Kunaziza pang'ono ku Lilongwe ndi kudedza. Chakumasanaku tikuyembekezera nyengo ya dzuwa madera ambiri amchigwa cha mtsinje wa Shire, koma mitambo yapo ndi apo ioneka madera amchigawo cha kumwera. Ndipo mvula ya mabingu igwa madera ochepa amchigawo chimenechi. Tiyembekezerenso nyengo ya mtunduwo madera amchigawo cha pakati. Koma mitambo yochuluka ioneka madera amchigawo cha kumpoto monga kunzuzu, kurumphi, kukaronga komanso tiyembekezere mvula ya mabingu kugwa madera amchigawo chimenechi, makamaka kukaronga ndi kuchitipa. Chakumasanaku kufunda pang'ono kunzuzu ndi madigiri 26, koma tiyembekezere nyengo yotentha kwambiri kwa Gabu ndi madigiri 36, kutenthanso madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Mmawa uno mnali ndine ali Chipantho, akhala nozindikira dziwani za nyengo.